nettmesxir, bnin taɣult iḍummen. Tikerkas n wawnem axir, si zzit n tegnit yeɛmer. Ma nnan-ak ṣṣbeḥ axir, tameddit jmeɛ liman. Anta tama ur nenxir, uɣent tkerkas di laman. D wid ur tenwiḍ lxir, ara k-d-iklen d izerman. Ass-a wi yellan bxir, nnig yan yan d iqerman. Gar lelwan n wayaxir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa axir, fernet, fernet anwa axir. Yaxi ddunit nettmesxir, ffɣen ijga-g umegraman. Yaxi tagmat nettmesxir, teddam yiɣil s iniɣman. Ccwal si zik nettixir, ttaǧun-aɣ-t-id ileɣman. Xas fell-asen nettixir, d tama-nsen i ɣ-d-isuman. Anda nettaẓ i nettwexxir, teǧǧa-yaɣ tmacint n zzman. Tɛedda tzehher tettcuxxir, tettcerrig adrar aman. Ar deffir-nneɣ d-ttwexxir. Ṭṭfet di ddexxan yeḥman. Gar lelwan n wayaxir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa axir, fernet, fernet anwa axir. Ɛeslama. Reyyeḥ. Yak ṣṣeḥ. Niqal ur bɣiɣ ara ad d-nennaɣ. Ugadeɣ ad ɣ-d-slen lɣaci. Ma atan cfu-k-id ma tkemmel akka ɣer din i la tetteddu. Ma yehda kif i yettmeslay. Acḥal akka i d asen-treḍleḍ? Asmi akken i d-yuɣ tafunast, teǧǧa-yas-d aɛejmi i yezzenz-it. U nekk idrimen-iw ur t-id-uɣalen ara. D acu i d-yufan i d ssebba? Kul tikkelt d acu. Lukan ur yesɛi ara, ad s-nini ccah ay ul. Meɛna yesɛa. Sɛiɣ yiwen n ṛṛay. Ruḥ ar ɣur-s, ini-as ad ak-rnuɣ ddurt-agi zdat-neɣ. Ma yella ur ten-id-terriḍ ara, ad k-ssiwḍeɣ ar taddart. Ugadeɣ ur iqebbel ara. Ur nexdim ara inagan. Xdem ayagi d ak-d-nniɣ. Ayen nniḍen aɣbel deg-i. Akken d ak-yehwa. Ncallah ad t-id-ihdu Rebbi imi kečč d lmir n tɣiwant-nneɣ. Ad k-ihadi, ad k-iqader. Xdem akka i d ak-d-nniɣ, ur ad testeɛlmeḍ ɣef wayen i bɣiɣ ad xedmeɣ nekkini. Ur s-ttɛawadeɣ ara. Meɛna bɣiɣ ad k-seqsiɣ. D acu tenwiḍ ad s-txedmeḍ? Mačči s akka ad ak-d-iniɣ. Yad, yad, ad nreyyeḥ ciṭuḥ. D azuɣer i zuɣreɣ iḍarren-iw. Ur ẓriɣ ara ayɣer i fecleɣ akk ussan-agi. Tfukeḍ a Mhenna, ihi, ha? Ini-yi-d, ifelḥaḥen-nni n weksum i tesɛeddayeḍ zgelli, ur k-id-rrin ara ifadden? Ah, ččiɣ. Ma tenniḍ-d ččiɣ, ččiɣ. D win ay d imensi. A tazgert yerza izlan a winnat. Hey! Ixuṣ kan lbaṛud d teɣratin ad tuɣal d tameɣra. Nekk ad d-iniɣ tbarakellah s warraw n Lḥaǧ Muḥend, ad fell-as yeɛfu Rebbi. A win ma xedmen warraw-is akkenni, ay tameɣra, ccɣel n tmeɣra. Ah, asmi ara yemmet, yezmer ad izux, ad s-yini ǧǧiɣ-d dderya. Ah, s tidet, ur twalaḍ ara yugar kul lxir? Ɛeddi war yečč. Akid akka ṣṣeḥ. Lmut am tin a xuya ur tettɣiḍ ara. Bnadem ad iruḥ zeddig, ur heddren fell-as medden siwa lxir. Ula d Lḥaǧ Muḥend ad fell-as yeɛfu Rebbi, deg uẓekka ad ifreḥ s warraw-is i ixedmen lweɛda yecban tin. Mačči am Ḥend Waɛli asmi yemmut. Ay, yiwet n rrehba i d-iɣlin ɣef lɣaci, anda tessakdeḍ ad twaliḍ ḥaca lmut ya Laṭif. A baba. Ala, akka tettmuquleḍ ar imecḥaḥen yecban widak. Xedmen imensi d tikulxa. Cwiṭ n seksu, aseqqi nɣan-t waman. Amenǧi yemmux, ya. Ya ḥasra, tenwiḍ mmet kan. Ẓriɣ, lmut tesɛa ccuruṭ. Ka k-iniɣ tidet. Lukan arraw-iw asmi ara mmteɣ ur ixeddmen ara imensi, Allah, Allah, ad d-ḍeggreɣ d unedri. Ur xeddmen ara imensi asmi ara mmteɣ. Ça ne va pas, non? Awer awḍen. Aya, dayen, testeɛfaḍ? Ah, je mazal a sidi, nernu ciṭuḥ. Aywa. U yernu ad ak-d-ḥkuɣ yiwet teḥkayt. Icki-tt. Tiḥkayin i ssneɣ-tent. Aya, aya, nruḥ, mbeɛd ḥku-yi-d anda i k-yawi, ḥku-yi-d. D tamecṭaḥt, yerna tesɛa lmeɛna. Aya, ruḥ a sidi. Nniɣ-ak a sidi, llan sin ifettyanen n snat tmura. Ad ttqeṣṣiren. Yiwen inṭeq ar wayeḍ. Yenna-yas: "Nekkni tamurt-nneɣ, mi ara nesker ṭṭrad, nettnaɣ ɣef nnif, iseɣ, lḥerma." Yenna-yas: "Wama kunwi, mi ara teskerem ṭṭrad, tettnaɣem ɣef idrimen, ur tettwassnem ɣef wayagi." Winna nniḍen amek i t-id-iǧaweb? Yenna-yas: "D tidet. Nekkni nettnaɣ ɣef idrimen, kunwi tettnaɣem ɣef yiseɣ, nnif d lḥerma. Labud, yal yiwen ad yettnaɣ, ad d-iḥelli ayen ur yesɛi ara." Iɛǧeb-ik lḥal. Ya xi lɣiḍa, ya xi. Semma tewwiḍ-tt-id lmeɛna fell-i tagi, ha? Aḥeqq Rebbi ma truḥ akka. Kker tura, mbeɛd ad nemsefham. Ya Allah, ya. Mbeɛd ad nemsefham, ya, ya, ya. A lbaz. A lbaz. A lbaz. Err-aɣ-d, err-aɣ-d awal, ḥbes zzemmur-ik a sidi. Ah, ya Rebbi, ẓerq-itt. D acu, d acu? Ad ɣ-d-ifk Rebbi leɛqel, ya ruḥu ay akka neqqel. Ur nferrez, ur neɛqel. Lmux, anect wwin tyaziḍt neɣ aqel. Nesmerǧuḥ am iḥiqel. D acu, d acu tebɣiḍ ay neqqel? Ah, ṣaḥit. A mmi kun ibudden, a mmi kun ihudden. Terram-ten akk deg yiwet tcacit. Leɛnaya Rebbi, s wacu tebɣiḍ ad k-in-rreɣ? Twalaḍ-iyi-d unageɣ, zhiɣ, ruḥeɣ. S wacu ara k-in-rreɣ? S yimi, imi yettwaṭṭef. Neɣ tebɣiḍ ad k-in-hedreɣ s uḍerdi? Ah, dayen, dayen a lbaz. Nniɣ-as kan ma yella tebɣiḍ ad truḥeḍ ar uxxam Lḥaǧ Muḥend ad fell-as yeɛfu Rebbi, atan tella lweɛda, d aya, ma tebɣiḍ ad teččeḍ. Nekk d abuddi i k-buddeɣ. Yah, axxam n Lḥaǧ Muḥend ad fell-as yeɛfu Rebbi, i tmeqbert neɣ anda? Ad tmesxireḍ yis-i? D acu ay yawin ɣer tmeqbert? Nniɣ-ak deg uxxam-is. I kečč i d-yennan deg uxxam n Lḥaǧ Muḥend ad fell-as yeɛfu Rebbi, yak yemmut? Aha, xaṭi. Iɛawed yekker-d akken ad yexdem lweɛda ɣef lmut-is. Yaxi tmesxir, yaxi. Ini-d, deg uxxam n warraw n Lḥaǧ Muḥend, imi Lḥaǧ Muḥend ad fell-as yeɛfu Rebbi, hit uxxam-is ifsawnin-a. Dayen. Dayen yekfa uqeṣṣer. Ay akken d-nenna, yexṣer. Ya. Ihi kemmel abrid-ik, dixer ɣer nzemmer. Allah. Zemmer, zemmer. Anef ad truḥ ad texlu, awer teɛmer. Teẓriḍ ɣef wacu i k-nceggeɛ? Ala, ur ẓriɣ ara. Ussan-agi iɛeddan, nejmaɛ dagi di tɣiwant-nneɣ. U nemsefham belli ad nejbed iman-nneɣ ɣef useddu n lfirma n Wegni. Yah! Ur sliɣ ara ihi. Teqqim gar-aneɣ. Lbaḍna tagi kan, ha? Ay aḥbib a leɛqel, mačči d agrud i lliɣ. U nemsefham. Sya ɣer zdat, win ad d-ittwafernen gar imezdaɣ n tɣiwant-nneɣ, netta ara tt-iseddun. Amek? Yal 3 iseggasen ad tt-tefkem i yiwen, ad tt-iseddu akk s wayen yellan deg-s? Si ṛṛemman d lfires, d tteffaḥ d lqareṣ. Ternuḍ 3 iseggasen ɣer zdat, d keččini ara tt-iseddun, imi d kečč i d-ittwafernen. Amek, amek? Aseggas-a, qabel, wabel, lfirma n Wegni ad tuɣal inu? Inek, ḥerz-itt kan, imi keččini d bab n lxir, d bab n wawal, u yernu, taggara n ddurt-agi kan, ruḥ-d ad ak-fkeɣ tisura. Meɛni ḥader, teqqim gar-aneɣ kan. Xas kkes aɣbel i wul-ik, ad tt-ḥerzeɣ am leɛmer-iw. Ɛṭik ṣṣeḥḥa ay Arezqi. Ɛṭik ṣṣeḥḥa ay Arezqi. Amir n tɣiwant-nneɣ. Ruḥ di lehna. Taqcict ibedden ar ṭṭaq, ddwa-s d lefraq, xas ma teǧǧa-d aleqqaq. Taqcict ibedden ar ṭṭaq, d lxiq ay txaq, d aḍu n leḥbab ay tectaq. Wi bḍan tasa d way tura, yebḍa. Ay, yewwi-kem-id Rebbi a Wezna. Ilaq ara nɛeddi ɣur-m s axxam-im. A wellah ma d lḥeqq fell-am. D lxir, ncallah. D acu diɣ? D lxir. Ḥkiɣ-am lbaḍna, yak? Ah? Ttekleɣ fell-am. Nniɣ-as ur tettɛawadeḍ ara. Ah, yella ad yegzem yiles-iw. Yerna tessneḍ ayen kan i d lbir. D lbir. Anwa i s-yennan ihi i Ẓhur? Ẓhur Lmulud. Tamɣart-iw tewwi s tuffra yelli-s a ccix n lebqul. Ah? Yak i kemm imi ḥkiɣ? Iẓer kemmini umi teḥkiḍ. Wama nekkini Ẓhur Lmulud, ddurt ayagi ur d-briqent fell-as wallen-iw. Ihi kfan lehdur? Ihi ma tebɣiḍ ad teḥṣuḍ d as-innan, d Ɛelǧiya Lmuhub. Ɛelǧiya Lmuhub? Anwa s-yennan Ɛelǧiya Lmuhub? Ah, lameɛna rǧu. D Jeǧǧiga n Qasi, neɣ d Xelluǧa n Ḥend i deg ḥkan. Xaṭer nbedd iḍelli, nqeṣṣer akka ciṭuḥ, yecceḍ-iyi-d wawal. Nniqal ur tenniḍ ula d yiwen, a tura la d-tettnulfut. D acu am iniɣ, d aqeṣṣer kan aqeṣṣer, yecceḍ-d wawal, yettecceḍ-d akk i medden. Ihi ma tebɣiḍ ad teḥṣuḍ, ur illi tinna, ur telli d tayeḍ, ur telli d tayeḍnin daɣen. Di leɛnaya-m, kemm teẓriḍ kullec. Acemma ur yeffir fell-am. Ah, ziɣ ini-yi-d anta ta. Tin akken tḥemmleḍ, umi tḥekkuḍ lbaḍna-m, umi tcerɛeḍ tiwwura-inem. Anta ta? Ḥesni n Wakli. Ah, la, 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 la. Ḥesni n Wakli, xas ḥkiɣ-as, ur tt-txeddem ara. Ẓriɣ. Ḥesni n Wakli, wagi mačči d lecɣal-is. U yerna, ur tettemlaɛi ara nettat Ɛelǧiya Lmuhub. Ah, d acu kan, nekk cukkeɣ d tiɣirdemt-nni n Malika Tiɣilt. D nettat kan ara tt-ixedmen. Rnu-d, rnu-d. Yak niqal i nekkini kan umi tenniḍ lbaḍna-agi. A ziɣ kemmini tefkiḍ-tt akk i taddart. Ala, ḥaca tagi i lakk d kemm. D acu, ugadeɣ timɛraf-nni yettɣiman yid-m. Xaṭer, ma yewweḍ s ameẓẓuɣen-nsent, ad yaɣ akk leɛrac. Ihi nekkini awal nniɣ-am-t-id. ad yegzem yiles-iw. Lbaḍna ɣur-i d lbaḍna. Mselxir a yyi. Qqim dagi, ad k-sriḥeɣ. Ad tesriḥeḍ d aglim d tixsi. Ayen akka? D acu i kem-yuɣen ay? Truḥeḍ tameddit-agi ɣer iḍulan-ik. Ayɣer akka lalla ur d-tedda ara yid-k? Ha? Ddurt-agi i teqqim deg uxxam-nsen. Iɛumm-as. Yak teẓriḍ belli acḥal aya ur terzif deg wasmi tedda ɣer da. Dɣa nniɣ-as ahat tikkelt-agi ad n-tekk kra n 10 neɣ n 15 n wussan ad tt-id-awiɣ. D aya. Rnu-yas ma drus, ddurt-agi bezzaf fell-as. Yernu terwel imi twala weltma-k tusa-d, dɣa truḥ s axxam-nsen. Ih, yeɛni, leɛnaya-m ur yi-d-tesfehmeḍ amek akka i terwel fell-i? A terwel akken ur tesseqdec ara fell-as. Weltma-k deg uxxam-is tqeddec, dagi deg uxxam n baba-s tqeddec. Ihi asteɛfu ulac fell-as meskint, tmeɣbunt-iw, anda truḥ ad texdem. Nekk ɣileɣ am wakken-nni i tettalas weltma ad d-terzef u ad testeɛfu deg uxxam imawlan-is, i tettalas ula d tameṭṭut-iw ad terzef akken ad testeɛfu deg uxxam imawlan-is. Neɣ nettat xaṭi. Ur d-nniɣ ara ur trezzef ara s axxam-nsen. Nniɣ-ak, ddurt-agi i teqqim deg uxxam-nsen. Ay ɛummas, ruḥ awi-tt-id, ini-as ad tennejmaɛ s axxam-is, tmiɛruft. Ayɣer imi d yelli-m iruḥ-d wergaz-is iḍelli tameddit ad tt-yawi, tenniḍ-as anef-as ad ternu kra, ur tt-nṛwa ara? U yerna teẓriḍ belli kter n 15 n wussan-agi i d-terzef. Muqel, ḥaṣun keččini ur heddreɣ ara yid-k, a? Tagi d weltma-k. Tusa-d ad ɣ-tẓer, ilaq d lferḥ ara tt-tferḥeḍ. Ilaq d lferḥ. Anwi m-d-yennan ur friḥeɣ ara yes? Akken i dɣa ula d imawlan n tmeṭṭut-iw ferḥen s yelli-tsen. Muqlet a lǧiran lehdur-agi. Muqel, lḥaṣun keččini, aql-i berraɣ deg-k. Telzem-it tkeffart, telzem-it tkeffart, ar berraɣ deg-k. Ayukan azekka ur tt-id-tettawiḍ ara s axxam, ha? Anki nekk dayen, yernu taluft-agi ad taweḍ anda ad taweḍ. Ad taweḍ ɣer l'UNI. Ẓriɣ, azekka ṣṣbeḥ ad ruḥeɣ ad tt-id-awiɣ. D acu, mi d-uɣaleɣ deg ubrid-iw ad ɛeddiɣ ɣef Sseɛdi, ad s-iniɣ ula d netta ad d-iruḥ ad yawi tameṭṭut-is. Nniɣ-ak, acca, acca, ma d wigi i d lehdur. A terra-yak iḥeckulen tmeṭṭut-ik ɣef weltma-k akken ur tt-tettwaliḍ ara, ha? Ha? Yak akka? A weltma-k, ad d-tas d axxam n baba-s, d axxam n jeddi-s. Win ur neɛǧib ara lḥal, ad iruḥ ali baṭer. Tura fehmeɣ-kem, fehmeɣ lmeqsud-im. Tebɣiḍ ad d-awiɣ tameṭṭut-iw akken ad txeddem fell-am kemm d yelli-m? Kunemti ad tezdimt, ad tesduklemt tiqerra-nkent, ad thedremt, ad tjerrimt, ad yeddu uzegzaw ɣef uquran. Awer taweḍ tameṭṭut-ik-nni ma texdem nekkini fell-i neɣ ɣef yelli. Yak ɛewjen ifassen-is. Muqel, wellah, wellah ma ɛawdeɣ lehdur yid-k ɣef tmiɛruft n tmeṭṭut-ik. Akka kan, akka kan. Ifen-aɣ ad tmeqbert amkan. Acu yellan gar-ak d Sseɛdi? Ulac. Amek akka ulac? Acḥal ayagi i d ak-yettalas idrimen, tugiḍ ad as-ten-terreḍ. Ay a Sseɛdi, ay anda ad tt-yerr? Ulac akk ṭṭbiɛa. Ur yezmir ara akk yiwen ad iqeṣṣer yid-s. Amek akka kan ad aqeṣṣer? Kenwi qrib tewwḍem s ifassen, ay d-teqqareḍ d aqeṣṣer. Ih, terreḍ-as idrimen-is. Netta i k-d-yennan akka? Awa, a wagi s acu yesla ɣef lfirma n Buhni? U yusa-d ad k-iɛemmer akken ad iyi-tt-tekkseḍ. Ad iɛemmer? Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekk d baba-k. Ad iɛemmer melmi d as-yehwa, u ad ṣuna melmi d as-yehwa. Semmeḥ-iyi a Arezqi a gma. Ḥaca, mačči d annect-agi i bɣiɣ ad k-t-id-iniɣ. Ad axeṣṣar deg-k. Akken ad as-terreḍ idrimen, xilla aya i k-yettraǧu, i yettabaɛ deg-k, wakken i tugiḍ ad tfehmeḍ iman-ik. Leɛmer i ten-id-yessuter. Uqbel send iḍelli, yenna-yi-d azekka-nni wwḍen. Ayen i d-iswehmen deg-k, a tuzert n wudem. Ur tettizwiɣeḍ, ur tettiwriɣeḍ. Tebɣiḍ ad yessimneḍ belli tɛeddaḍ gar tmixwa ur tebzigeḍ. Awah, xaṭi ay Arezqi a gma. Awer awḍeɣ ɣer wasmi ara xedmeɣ tagi yid-k. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, lamana, iweṣṣa Rebbi d nnbi fell-as. Amek ara xalfeɣ? Ih akka, teẓriḍ anda i tuḍen icc-is. I wakken ad s-terreḍ i Ssaɛdi 4 ṣurdi, nefka-yak lfirma n Buhni. I wakken ad aɣ-d-terreḍ lfirma n Buhni, ilaq ad ak-nefk akk akal n lɛerc. Aḥlil, aḥlil!